Тилмизрин арада гьабурукай вуж артух я лугьуз гьуьжет гьатна. Абурун рикӀе авай фикир чир хьайила, Исади аял къачуна Вичин вилик акъвазарна. И аял Зи хатурдай ни кьабулайтӀа, гьада Зунни кьабулзава, — лагьана Ада. Ни Зун кьабулайтӀа, гьада Зун ракъурайдини кьабулзава. Квекай виридалайни агъада вуж аватӀа, гьам виридалайни вине жеда. Инал Ягьяди лагьана: Я Устаз, чаз Ви тӀварцӀелай инсанрикай жинерар хкудзавай са кас акунай. Ам чи арадай тахьуниз килигна, чна адаз а кар ийиз къадагъа авуна. Къадагъа ийимир, — лагьана Исади. Вуж квез акси туштӀа, гьам куь патал ала.